Ṛṛadyu-agi n teqbaylit, s melmi d-tennulfa? Anwa ass i d? Ṛṛadyu-agi n teqbaylit, akka kan i s-d-cfiɣ, c'est-à-dire, sliɣ-as ass amezwaru, ar 1942. 1942, ɣef wayen sliɣ, ma ur skaddbeɣ ara. Yeɛni akken ad ttɛawaden, Nurdin-agi yesɛa di lɛesker, yessen yiwen n lqebṭan di lɛesker, neɣ d acu, am akken i wen-d-nniɣ, ula nekkini ɣennaɣ di l'armée, nexdem ayen, un gala. Asmi d-iffeɣ si lɛesker, uɣalen d Iṛumyen i tt-id-ixelqen, d Iṛumyen. Uɣalen, anwa i lansin d amezwaru? D Nurdin, s Blaṣan di Lezzayer. Nurdin yessawel i wiyaḍ, yeɛni Leqbayel nniḍen daɣen, ad ttɣennin dinna, wiyaḍ d iḍebbalen, d iɣeggaḍen, kullec, uɣalen xelqen-tt-id. Mbeɛd uɣalen xelqen-tt-id ula dagi i yixeddamen n Fransa. Axaṭer ixeddamen n Fransa armi si 37 ar dagi i iserreḥ ubrid. Zik ma ur tesɛeddaḍ ara lɛesker, am akken i wen-d-nniɣ, ma ur tesɛeddaḍ ara lɛesker, ma ur tettruzaḍ ara, ur tettruḥuḍ ara ɣer Fransa. Asmi si 37 ar da, izger-d lɣaci aṭas, uɣalen ṣenɛen-d ṛṛadyu daɣen dagi ixeddamen n Leqbayel, ẓran aqwa n Leqbayel, ssufɣen-d ṛṛadyu s teqbaylit. Nekk ɣennaɣ di ṛṛadyu taqbaylit n Lezzayer, ɣennaɣ di ṛṛadyu taqbaylit n dagi, n Paris. Yella ṛṛadyu taɛrabt neɣ ulac? Taqbaylit kan i yellan? La. Llant snat. La. Ṛṛadyu taqbaylit, ṛṛadyu taɛrabt. Akka taɣect, yeɛni, d acu n ssebba? Acu ma, am tenna lɣerba, tenniḍ-d akka, mkul taɣect, yeɛni, tettili ssebba akka di ddunit-ik twalaḍ, neɣ ala wayen ara d-tesnulfuḍ kan akka deg uqerruy-ik? Tura, ṣṣnaɛ-agi kul yiwen d ayen ixeddem. Lukan tura xeddmeɣ ayen nniḍen, xeddmeɣ aqabac neɣ di lluzin neɣ ayen nniḍen ad ḍefreɣ annect-nni, imi d lfenn-agi i ḍefreɣ. Qqareɣ ayen ufiɣ tesɛa lmeɛna, lḥaǧa ufiɣ tesɛa lmeɛna teɛǧeb-iyi, ad ɛerḍeɣ bac ad xedmeɣ lḥaǧa fell-as. Mi ufiɣ lḥaǧa jerrbeɣ-tt, ama tenfeɛ-iyi, ama tḍurr-iyi, bɣiɣ ad tt-id-ssekneɣ i wiyaḍ. Axaṭer ẓriɣ belli lfenn-agi mačči n wass-a kan. Ayen yellan d lfenn neɣ d tiktabin neɣ d timucuha neɣ win ara d-ixedmen lḥaǧa, ad tt-id-ixdem i wiyaḍ. Ad tenfeɛ lqum ma yellan ad iheddun ar zdat. Ihi nekk ad smuquleɣ ayen d-sɛeddaɣ merra, neɣ ayen ẓriɣ, ayen ssneɣ d wayen walaɣ, bɣiɣ ad ẓren wiyaḍ. Mačči fell-i, lukan i yiman-iw kan ur ttɣenniɣ ara. Acuɣer ad d-ɣenniɣ neɣ ad d-ssefruɣ, ma yella iman-iw ẓriɣ kullec d ayen uriɣ ar d-nniɣ. Ma ad d-qqareɣ i wiyaḍ. Bac ad ẓren, ayen akken ẓriɣ ad ẓren wiyaḍ. Ihi degmi tura, uɣaleɣ ayen walaɣ kan, yella deg-s nnfeɛ, yella deg-s lmeɛna, ad nadiɣ amek ad xedmeɣ leɣna fell-as, akken ad tt-issinen wiyaḍ. Tura, tella leɣna umi ara tbeddleḍ, ma ad as-tiniḍ, ahat ur tleḥḥu ara tagi ad uqmeɣ wagi akken ad yerzu uḍebsi, neɣ yeɛni d ayen twalaḍ kan ara d-tiniḍ, neɣ amek? Yeɛni, ma d ayen kan i yellan deg wul-ik i d-teqqareḍ, neɣ tqesdeḍ daɛni ad yennez uḍebsi-inek? Tura nekk la iḍebsiyen, tura ma d aɛdawen-iniɣ d lekdeb ur bɣiɣ ara ad nzen iḍebsiyen-iw, ad skaddbeɣ. Bɣiɣ ad nzen iḍebsiyen-iw, bɣiɣ ad ten-aɣen irkul, bɣiɣ ad ten-slen, bɣiɣ ad ten-ḥessen. Lameɛna, ur rriɣ ara leɛqel-iw kan s annect-en. Nekk ma xedmeɣ lḥaǧa, seg wasmi ttwassneɣ, walaɣ lɣaci ay yeṭṭafar, yeɛni yesmeḥsis. Uɣaleɣ tura, ǧǧiɣ nnfeɛ n iḍebsiyen, ma lḥan mliḥ neɣ ur lḥin ara mliḥ. D acu ttṛaǧuɣ kan, ma yella ay d-smeḥsisen medden neɣ ur d-smeḥsisen ara. Axaṭer simi leḥḥuɣ di ddunit, simi tekcem ssayasa, tekcem-iyi lumuṛ, yeɛni, i walaɣ qerḥen-iyi, neɣ lumuṛ i yi-ḍurren, bɣiɣ ur ṭurrun ara wiyaḍ. Deg ad iheddun ar zdat, mi ula d igan ur ad nlul. Yeɛni, netta jiran-nneɣ, Leqbayel-nneɣ, neɣ watmaten-nneɣ merra. Nekk tura fi mtel, am akka ad awen-d-iniɣ fi mtel, ma yella yewwi-yi wasif, bɣiɣ ad d-iniɣ i wiyaḍ igan ur ad nezger, asmi ur d-keččmet ara, ur d-ttneggizet ara ar dagi, ɣur-wat anga, mačči kenwi wasif. Ayen, ɣennaɣ-d ɣef ccrab, as-qqareɣ berka i tissin n ccrab, nekk ad s-ttesseɣ. Ɣennaɣ-d, as-neqqareɣ lɣerba tejreḥ ul-iw, kker ma tezzuḍ ad nruḥ, nekk aql-i qqimeɣ da. Meɛna tura ma yella ɣennaɣ-d akken ruḥen wiyaḍ uɣalen ɣer tmurt-nsen, neɣ ɣennaɣ-d wiyaḍ ur ttessen ara ccrab, anef-iyi nekkini. Mačči ɣef yiman-iw ad d-qqareɣ, nekk tura han ẓriɣ, ihi ad sfaqeɣ wiyaḍ bac ayen akken i merra i yi-iḍurren, bɣiɣ ur iṭurru ara wid-nni. Ayen akken ara ttnadiɣ ad t-fehmeɣ. Ma yella walaɣ wiyaḍ ur ara t-fehmen, ad asen-d-ssefhameɣ, ad asen-qqareɣ, qarɛet iman-nwen. Ad ssaldiɣ allen i medden ɣef wayen ssneɣ d wayen ẓriɣ. Ata wayen illan. Yella yiwen d amaziɣ n Merruk. Yenna-yak ayɣer Sliman Ɛazem ur yettɣenni ara s tcelḥit, s tmaziɣt n Merruk, s teqbaylit kan i yettɣenni. Ahat netta i t-id-yennan akka, yenna-yak-t-id. Ini-as ad iyi-d-yawi isefra n tcelḥit, ad ten-id-ɣenniɣ. Ur ugiɣ ara, meɛna bac ad issineɣ tacelḥit, tacelḥit n Lmerruk. Xedmeɣ nekk di Lmerruk si zik, aṭas n ssna ayagi, yeɛni xulṭeɣ-ten. Ɛaceɣ yid-sen, xedmeɣ yid-sen. Smeḥsiseɣ bac ad sen-fehmeɣ. Tura mi muqleɣ ttmeslayen s teqbaylit, s tcelḥit, iniɣ-as tcuba ar teqbaylit, ad asen-fehmeɣ amecwar, ad qqar ad ttɣerrqen, dɣa daɣen ur fehmeɣ ara. Daɣen ad d-uɣalen. Steqsaɣ yiwen, nniɣ-as amek, nniɣ-as amek i teqqarem i uzger? Armi s tṛumit, issen taṛumit, nniɣ-as le bœuf, isem-is. Yenna-k afunas. Nniɣ-as nekkni mačči afunas i s-neqqar, nniɣ-as nekkni neqqar-as azger. Yenna-k nekkni azger-agi ur nessin ara. Nniɣ-as i la vache isem-is, yenna-k tafunast. Azger, afunas, tafunast, tafunast. Nniɣ-as tifem-aneɣ, afunas akked tfunast. Nniɣ-as tifem-aneɣ. Qarreɣ tura dinna belli ifen-aneɣ akken nextar nekkni azger, d acu-t uzger-agi? Yenna-k afunas neɣ tafunast. Tura ma d ahen ad iḍ ṣṣeḥ, ad tafeḍ ifen-aneɣ akken xtaren. Nniɣ-ak lmeɛna n temsefham nekk yid-sen, lmeɛna tewɛer. Aṭas, aṭas, ma yella daɣen i ad tt-id-ɣenniɣ, ur zmireɣ ad d-ɣenniɣ am icelḥiyen. Tura kun ad afeɣ acelḥi ara yi-d-ixedmen leɣnya yesɛan lmeɛna. Alma walaɣ ma ɛeǧben-iyi lehdur-is, ma ɛeǧben-iyi isefra-ines, belli nfan, ṣeggmen, d lmenfaɛa ad d-awin, mačči d ayen nniḍen. Ad yi-d-ixdem isefra ilhan s tcelḥit, ad yi-d-ɣenniɣ s tcelḥit. I ma yella iṭerjem-ak-d leɣnat-ik s tcelḥit? Si leɣnat-ik keččini, ṣaḥ. I ma yella bɣan ad sen-ɣenniɣ i nitni. I nitni. I nitni. I nitni, i nitni. Tura ma yella iṭerjem-d leɣnat-iw s tcelḥit. Meɛna ma yella nufa igan-agi ixeddmen iḍebsiyen, ma ad qeblen. C'est-à-dire ad qeblen, yella yiwen d amerruki ixeddem iḍebsiyen dagi di Paris, asirem ad iqbel. Ad iqbel, ad as-xedmeɣ, ad as-ṭerjmeɣ s tcelḥit, nezmer ad t-nexdem. D ayen ilaq ad t-ẓreɣ, ad nemẓer, ad nehder nekk yid-s. Wa nruḥ ar l'éditeur-agi amerruki yellan di Paris, ad t-nciwer, ma yella ilaq, ad t-nexdem. Ur ugiɣ ara, nekk si zik ttnadiɣ di lɛezza-w, ma mlileɣ d ucelḥi neɣ mlileɣ d ucawi, ad hedreɣ yid-s. Ad hedreɣ yid-s bac, xaṭer ttnadiɣ ad fehmeɣ lluɣa-nni-nsen. Yella kra n lxilaf gar-aneɣ, meɛna ula di lɛerc-nneɣ, di tmurt. Sɛiɣ ɛemmti weltma-s n baba, tezweǧ si taddart ar tayeḍ. Ma ad truḥ deg wass n lficṭa ɣur-neɣ, ad tens ɣur-neɣ, ihi ttaḍsaɣ fell-as axaṭer sɛan yiwen n l'accent ma ttemsawalen, mačči am nekkni. Alors ad d-ssawaleɣ am wakken ad d-ssawalen nitni, dɣa ad nettaḍsa. Yettsemma, yeɛni sfutiɣ di l'accent-nni-nsen akkenni. Si taddart ar tayeḍ. Xelli tura si tmurt ar tayeḍ. Wagi ula di Fransa, di kul tamurt. Ma tesmeḥseḍ i Umarsiyi neɣ tesmeḥseḍ i Ubreton, ad tafeḍ mačči kif kif. Lameɛna, ma yili nehḍer ɣef cci-agi, ma yili lumuṛ i sduklen, lumuṛ yeɛni n ddunit i yesduklen irkell lɛibad, anwi, ma yili ad d-tiniḍ leḥcic, neɣ akal, neɣ iṭij, neɣ igenni, ayen ur nettbeddil ara. Ismawen n lumuṛ ur nettbeddil ara kif kif. Akal d akal. Aman d aman. Iṭij d iṭij. Ar tura ad truḥeḍ, yeɛni, ar tmura-agi akk nniḍen, akka ara ak-d-inin, axaṭer wid ur ttbeddilen ara. Ma d inna-agi d-yettnulfun ṭṭabla neɣ akursi neɣ inna-agi irkell, wa d as-isemmi akka, wa d as-isemmi akka. Meɛna, awi-d kan ad nemlil, ad nemseqsi, ad nemsefham. D ayen isehlen winna. Kra n wussan, yeffeɣ-d yiwen wawal aṭas i tt-yeqqaren, ɣef Ɣicer n tmurt-iw, qqaren-ak mačči Sliman Ɛazem i tt-ixedmen tagi. Lɛimac waqila, neɣ amek akken, wa yeqqar d Lɛimac, wa yeqqar d yiwen, wa yeqqar d yuzzel wawal-ayi. Tura ma yella mačči nekk i tt-ixedmen. Tura, awal, ma ad d-iffeɣ. Acḥal n wawalen i d-iffɣen belli mmuteɣ? Yeffeɣ-d lekdeb. Acḥal n wawalen i d-iffɣen, mi akken i d-xedmeɣ aḍebsi-nni, tɣelqeḍ-iyi-d imi-inu, nnan-as yenfa-t Pompidou ar Belgique. Nnan-as ixdem-d leɣniya ɣef Pompidou, yuɣal yenfa-t ar Belgique, iruḥ syin, yettaxer syin, rran-t ar lḥebs, neɣ iruḥ ar Belgique. Ar tura, Mliḥ, ajrad-agi nezmer ad awen-d-iniɣ ɣef imedlen, ma yella mačči nekk i t-ixedmen, ata mačči d nekk. Meɛna ɣennaɣ-t-id. Zemren ad d-inin wid amqerqer mačči nekk i t-ixedmen, neɣ baba ayu, neɣ ini-d akken i k-ihwa. Tura imdanen ma ad d-inin, ur zemreɣ ad qqareɣ akk medden, wa ara ihedder di Mursulya, wa di Lezzayer, wa di Lḥerrac, wa di Leblida, kul akken yebɣa ad ihder. Lameɛna, ma yella nekk i t-ixedmen neɣ mačči d nekk, asuffeɣ nekk i t-id-issufɣen, asmi i t-id-ssufɣeɣ, ad awen-d-iniɣ yiwen n lamer belli aṭas ur neẓri ara, les musiciens i d-ixedmen yid-i d udayen i d-wwiɣ. Les Algériens ugin, ugaden. Ar 56. 56 i d-iffeɣ, oui. Ar 56 i t-id-xedmeɣ, le 3 avril. Le 3 avril 1956, i t-id-enregistriɣ, les musiciens algériens ugaden. Win i gma nekkini, la chanson i xedmeɣ. Iḍher-d waggur, ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Bawdi ugaden-ten. Ugin ad enregistren deg-sen. Ayen, axaṭer xedmeɣ-t-id di ṛṛadyu qbel. Ad t-id-xedmeɣ di ldisk. Xedmeɣ-t-id di ṛṛadyu, il y a eu des histoires. Il y a eu des histoires, staxren yiwen qqaren-as Ɛli Nessax, wayeḍ Smaɛil, nini d les responsables de la radio, istaxer-iten directeur-nni. Ini-as irrul-iken Slimane Azem ixedmen des chansons révolutionnaires, istaxer-iten. Syin le 3 avril, ruḥeɣ ad t-id-xedmeɣ di disk. Alors les Algériens, les artistes algériens, slan ugin. Ɣur wwiɣ-d udayen. Nekk d udayen i nxedmeɣ. Di disk-agi. Kečč yeɛni ur k-d-nnin ara acimi neɣ? Non, tura nnan-iyi-d, ruḥen les inspecteurs, nnan-iyi-d défendiɣ iman-iw. Amek i d-yenna yiwen urumi, l'inspecteur de police n Marseille, yenna-k, vous avez chanté une chanson et vous avez traité les Français de sauterelles. Tḥesbeḍ Iṛumyen d ajrad? Nniɣ-as, monsieur l'inspecteur, nniɣ-as, c'est vous qui dites ça, kečč i d-yennan akka. Nniɣ-as, nekk ur d-nniɣ ara Iṛumyen belli d ajrad. Ur d-udireɣ ara Iṛumyen. Nniɣ-as, d tamacahut-agi. Nekkni tamurt-nneɣ d tamurt i d-yettɛeddi wajrad. Ur d-nniɣ ara Aṛumi neɣ ad d-iniɣ wayeḍ. Nniɣ-as tikwal nesɛa lɣella, nesɛa irden, nesɛa tibḥirin, nesɛa kullec, ad ihmel wajrad, ad yečč kullec. Nniɣ-as alors nekkni nettmobilizi fell-as, netteṭṭef-d iciṭwen, ah, nestixer akka daɣen, tixer si tebḥirt-nneɣ. Nniɣ-as ma yella terram iman-nwen d kenwi d ajrad, d kečč i yebɣan akkagi, akken i k-iɛjeb. Ma tebɣiḍ akkagi, ma nekk ur d-nniɣ ara akka. Yenna-k le drapeau FLN, la lune et le croissant, yenna-k ça veut dire drapeau FLN. Nniɣ-as aggur, ma yella, nniɣ-as aggur, la lune, nniɣ-as chaque poète, yeɛni les poètes du monde entier, neɣ les chanteurs, neɣ les, ont toujours, depuis le commencement du monde, ont toujours admiré la lune, et les étoiles, les cieux, et kullec. Nniɣ-as alors ssefran akk fell-as, aṭas i yessefran ɣef waggur. Tiziri, aggur, et tout ça, neɣ ssefran fell-as imezwura qbel ad d-laleɣ. Nniɣ-as ma yella nekkini ur sɛiɣ ara le droit ad d-adreɣ aggur, ur sɛiɣ ara le droit ad d-adreɣ ajrad. Nniɣ-as alors azekka ad d-iniɣ ur sɛiɣ ara le droit ad d-adreɣ aɣrum. Lukan ad d-iniɣ le pain i termeɛ lḥebs. Neɣ ur ttadreɣ ara la liberté, neɣ ur ttadreɣ ara ayen iḍen. Iruḥ di la radio n Leqbayel di teswiɛt-nni, ar 56, yenna-yi-d Ḥamid, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k d acu tettḥibbiḍ di ddunit-ik? Yeɛni, ma yella akkagi weḥd-k, d acu tettḥibbiḍ? Alors, d acu tettḥibbiḍ, yerna s trumit i d-yenna. Il m'a posé une question. Yenna-k, dans ta vie, yenna-k, quelle est la chose que tu préfères, yeɛni que tu aimes, dans ta vie privée? Alors, d acu s-nniɣ, nniɣ-as, ce que j'aime le plus, c'est ma liberté. Ttḥibbiɣ ad iliɣ, yeɛni ur iḥekkem yiwen. Ulac win, alors ɛebbren awal-nni, c'est-à-dire, meḥsub yettusemma d l'Algérie, ilaq ara tesseḥkem Fransa. Yebɣa ad tlibérer l'Algérie. Awal-nni, rnan-t ɛebbren-t, smeɣren-t ayendin. Xaṭer mi la yerna ar tura. Tura nekk zik nɛedda-d di lxuf, nettagad Iṛumyen. Nxeddem ala s tuffra, s lmeɛnat, nettagad Iṛumyen. Newweḍ ar yiwen lweqt tura nettagad. Mi tekker ad d-yaḍ awal kan, cct, susem, a la sécurité militaire, susem, maca ad ak-d-sel. Alors, ça veut dire di tigdi kan ad nemmet. Nniɣ-as i yiwen, nruḥ ad as-nexdem l'affiche, yenna-k ay atmaten nekkini, yenna-k ad ttagadeɣ, yenna-k axaṭer sɛiɣ arraw-iw, ad ttagadeɣ. Nniɣ-as ad tettagadeḍ tili-inek. Ffɣeɣ-awen si le sujet daɣen. Kemmel awal-ik kan. Kemmel. Tura, ẓer amek awen-xedmeɣ. Ad iyi-d-testeqsim ar deqqal, ad ken-in-jawbeɣ, sin ad awen-ffɣeɣ, sin ad awen-rewleɣ. Arma teṭṭfem-iyi-d daɣen, ad d-uɣaleɣ arma d din. Meɛna semḥet fell-i, axaṭer Zik nniḍen nettagad Ṛebbi, tura nettagad ɣer wiyaḍ. Eh, safi tura sektar deg udayagi. Amriḥ tura, kan amek i s-nniɣ ihi. Steqsaɣ iman-iw, yeɛni, si zik. Ɛyiɣ ttagadeɣ. Meɛna ugadeɣ, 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 armi ɛyiɣ di tigdi, armi teččur. Tenneɣl-d. Tenneɣl-d tigdi-nni. Teččur, tenneɣl-d. Dayen, aniɣer ara tt-rreɣ, ulac amkan. Uɣaleɣ dayen tekkes, kif ama ugadeɣ am war ugadeɣ. Ruḥeɣ. Neɛya di tigdi-nni. Rnu tenneḍ di lqaɛa. Icraḍen-nni, icraḍen n tmurt-iw. Deg ṛṛadyu n Paris kan i ttɛeddayen, neɣ ttɛeddayen-tt-id deg ṛṛadyu n Lezzayer? Ala, deg ṛṛadyu n Paris i tt-id-xedmeɣ, ass amezwaru. Faqen-as di Lezzayer. Axaṭer ṛṛadyu n Paris transmettait toutes les chansons ad d-ffɣen di l'émission kabyle, ad truḥ ar bab-i. Alors di Lezzayer ad tt-terjmen. Ssin ma nefken lexbar, ilaq anga tt-ufan ad tt-kksen. Anga ufan aḍebsi-nni, neɣ anga ufan l'enregistrement-nni ad yekkes. Yeffer armi 62 i tt-id-ssuffɣen. Tekkes. Alors win illan ar Pathé Marconi, yeffer les bobines-nni, yeffer-itent. Yenker-itent, yeffer-itent. Yenna-as ulac, nekkni ur ixdim ara ɣur-neɣ. Di ṛṛadyu daɣen kksen-tt, nnan-as nekkni ur tt-nesɛi ara. Ffren armi d 1962 ssufɣen-t-id. 1962 yeffeɣ-d uḍebsi-aya. Armi 62. Ah ouais. Yexdem le 3 avril 56 armi 62 yeffeɣ, axaṭer interdit Iṛumyen, sin. Iṛumyen kksen i sin iḍebsiyen. Kksen Iḍher-d waggur, kksen Voyage ar tamurt-iw. Meɛna, ar 1958, mi d-iruḥ De Gaulle, yuker-iten Ḥamid. Yuker Iṛumyen, ikellex-asen. Ini-as, voilà, Slimane Azem, il a fait une chanson, belli la lune est apparue, belli ce qui veut dire, sous-entendu, De Gaulle. De Gaulle i d aggur. Yeḍfer-it-id, netta c'est un général. Alors, c'est une chanson qui est destinée à De Gaulle, dɣa ad tt-id-yessɛeddi, dɣa tuɣal libre. Tinna, tettɛeddi. Ma d acu, ur fell-as lḥus i d-yudir ara, teqqim akken. La question nekkini. Ar 58 i d-teffeɣ. Teḥbes ɛamayen. Si 56 armi d 58 teffeɣ-d. Dagi Iḍher-d waggur. Ass-in ar dagi, ma d si la guerre des six jours. Ar da, di Lezzayer, asmi kksen iḍebsiyen, tura Iṛumyen kksen kan sin. Uɣalen serrḥen di yiwen. Ma d lḥukuma di Lezzayer, lḥukuma di Lezzayer, mi tɛedda la guerre des six jours, rran-d ttar seg ifennanen n Wudayen, xelḍen deg-sen Iṛumyen, kksen Adamo, kksen Enrico Macias, kksen kra irkel, les artistes, winat n Wudayen, rnan-iyi-d nekkini, snin-iyi-d amdekkar. Xaṭer ɣilen di Tel Aviv. Diri-t, neɣ baba diri-t. Aṭas, aṭas ayen kerhen terwi tebberwi. Axaṭer ur ilaq ara ad d-iniɣ terwi tebberwi, ilaq ad d-iniɣ tṣeggem akken ilaq. Ilaq ad d-iniɣ terwi. Alors, asmi d-nniɣ terwi tebberwi, ur ten-iɛǧib ara, di leɛwḍ ad kksen kan wid-nni. Ad ǧǧen Ay ul-iw tub. Ad ǧǧen Tamurt-iw ɛzizen. Ad ǧǧen Kemm terda ɣer d aberrani, ad ǧǧen tigani lhan. Ini ḥuccen d amek ad ruḥeɣ ad d-ḥucceɣ si lebḥir. Ḥuccen kullec. Kksen-t-id. Alors, ça fait que nniɣ-d deg yiwen umḍiq, deffir le disque d'or-nni, belli nekk lḥukuma kerhen-iyi. Ama d lḥukuma iṛumyen, ama n waɛraben, ama lḥukuma yellan kerhen-iyi, axaṭer ur asen-ittaɛjab ara wayen ad d-qqareɣ. Tura ma yella ad d-yini yiwen, akka d-nniɣ kan nekk, ad iyi-d-immal amek ad d-iniɣ. Yif-it ma ggugmeɣ, ur heddreɣ ara. Imi ulac nekk d afennan, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Ayen ttxemmimeɣ, Anwa ay imuqlen ma yelha, ma yenfeɛ neɣ ur yenfeɛ ara, d lqum-nneɣ. Ma nnan diri-t, iba diri-t. Kkes-it. Mi ma yella yeɛjeb lqum-nneɣ, amek ara d-tiniḍ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ akka? Acu ara d-iniɣ ihi? Ad d-iniɣ ayen ur ilaq ara? Keččini aṭas, tura aṭas n lɣaci i yebɣan, ḍemɛen yeɛni ad tekcmeḍ ar tmurt. Ttraǧun, qqaren-ak Sliman Ɛazem, yiwwas ad d-yuɣal. Yiwwas ma yebɣa Rebbi ad uɣaleɣ, di ugiɣ ad uɣaleɣ ar tmurt. Tura mačči d tigwin i ugiɣ ad uɣaleɣ. Lameɛna, amek tebɣiḍ ad uɣaleɣ ma yella aḍebsi? Aḍebsi, alamma terriḍ-as tissegnit, alamma terriḍ-as lkura ad d-iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad Radio Afrique, vous êtes sur Radio Afrique 95.7 MHz. Nous continuons notre veillée avec Slimane Azem. Nous venons de vous diffuser la première partie d'une interview inédite que Slimane Azem nous a donnée de son vivant il y a déjà quelques années. Nous allons continuer avec la suite de cette interview qui, nous semble-t-il, est très, très importante. Et après, nous reviendrons à la discussion autour de sa vie, autour de son œuvre, avec les auditeurs. Et les auditeurs qui voudraient justement appeler à la fin de l'interview pour donner leurs sentiments, que ce soit sur l'interview, que ce soit sur la vie de Slimane Azem ou sur ce qu'ils pourraient penser de la personne ou du personnage de Slimane Azem, nous pourrions éventuellement les faire passer en direct à l'antenne. Je crois que la technique est prête pour continuer à passer l'interview de Slimane Azem. À tout à l'heure alors, si vous continuez à nous écouter. Aḍebsi, alamma terriḍ-as tissegnit, alamma terriḍ-as lkura ad d-iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad ak-inin d ifandi, nekkini sɛiɣ iḍarren, sɛiɣ aqerru, heddreɣ, sɛiɣ lefhama, sɛiɣ iḥbiben, sɛiɣ kullec leḥḥuɣ. Ad amneɣ belli nekk mačči d ifandi. Safi alamma nnan-iyi-d mmuh. Neɣ selbeɣ. Lukan anga serrḥen iḍebsiyen ad ttnuzun, anga k-ihwa ad iɛeddi uḍebsi ur d-qqareḍ ara, ilaq ad ruḥeɣ, ayɣer ur ttruḥuɣ ara? Meɛna imi i tt-ssawḍen akka, kksen iḍebsiyen-iw irkul, am akken i wen-d-nniɣ, ur kkisen ara kan igan iḍurren, ḥuccen akk ayen xeddmeɣ. Nudaɣ acuɣer, ufiɣ belli acuɣer i xedmen akka, mačči d leɣniya n umqerqer neɣ n Baba Ayu neɣ Terwi d Terwi neɣ wayen nniḍen. Ufiɣ acuɣer imi s teqbaylit ad ttɣenniɣ. Lukan s taɛrabit ad wen-tt-kksen ara. Imi s teqbaylit ara ttɣenniɣ, ur bɣin ara taqbaylit-nni. Imi ur bɣin ara taqbaylit, ula nekk ur yi-bɣin ara. Fehmeɣ-tt akkagi, ur lliɣ ara d win iselben neɣ ẓriɣ amek acu ay ileḥḥu. Iba teswiɛt-agi, ma yella aql-i ṭṭalabeɣ Rebbi, ma di tbeddel teswiɛt s lxir, ad d-yuɣal lḥeqq, ad uɣaleɣ ɣer tmurt, bɣiɣ. Bɣiɣ akter n medden. Ma yella bɣan ad yi-ẓren, nekk bɣiɣ ad ten-ẓreɣ ayen din. Ma yella teqqim akkagi, teqqim akkagi ad yili lbaṭel, ayen ad d-heddreɣ, neɣ iḍebsiyen, neɣ ur ttɛeddin ara, acu uɣaleɣ ɣer din. Ma yella ǧahlen Rebbi akkagi d nihni ay srewten, wexxer ad srewten alamma ɛyan, nekkini nekk ffɣeɣ lbaraka-nsen. Ur ḍmiɛeɣ ara deg-sen lxir neɣ ad, axaṭer 10 snin-agi i kksen, ittusemma am wakken i sɛeddaɣ 10 snin lḥebs, ur ttsemmiḥeɣ ara. 10 snin-agi kksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara di tmurt-iw, safi amzun d nekk i rran ar lḥebs. Alors win ad yerren ar lḥebs, ad yerr ar lḥebs 10 snin. Ssin mi d-teffeɣ ad ak-ini ruḥ ad tuɣaleḍ ar din, ur ttuɣaleɣ ara ar lḥebs nekkini. Atan 10 snin lḥebs ayen i d-sɛeddan i diski-w amzun d nekk ayen i d-sɛeddan. Amek ara ruḥeɣ ar din ad? Safi ad uɣaleɣ volontaire ar lḥebs. Ur ttuɣaleɣ ara ar din. Ma ibeddel Rebbi taswiɛt ad uɣaleɣ akken ilaq, ma ulac ulayɣer. Meɛna ḍemɛeɣ di Rebbi am ass-a. Tura llan agad mecṭuḥen-agi irkul i k-qqaren, lmeɛna yeɛni qqaren Sliman ad d-issufeɣ taɣect ɣef temsalt-agi tmaziɣt-agi, ẓriɣ. Tura tamsalt-agi tmaziɣt llan isefrayen, axaṭer nekk si zik xeddmeɣ iḍebsiyen n wayen ad d-qqareɣ kan. Meɛna ma yella llant leɣniyat i yi-iɛeǧben ɣef leɣniyat-agi n tmaziɣt, yenna sliɣ-asen ɛeǧben-iyi. Ma yella nemǧaza, zemreɣ ad ten-id-xedmeɣ deg iḍebsiyen. Meɛna deg ayen ɣer ad xedmeɣ ur nqebbel ara ad ttagaden. Nekk ad ten-id-ɣenniɣ. Mačči zun d ad agadeɣ neɣ ugiɣ. Nekk ad d-ɣenniɣ, awi-d Ay leɣna i k-yehwan, tama kker am wisem Maziɣ, kullec, zemreɣ ad t-id-ɣenniɣ di disque. Meɛna wahi d-issufɣen. Lukan nesɛa yiwen, timdel d aqbayli neɣ d amaziɣ, yesɛa anga d-xeddmen les disques, ad t-id-xedmeɣ ɣur-s, ad t-id-issufeɣ. Aql-i wejdeɣ. Ma d imir tura ad ruḥeɣ anida d-xeddmeɣ les disques s Iṛumyen neɣ s Aɛraben, ma ruḥeɣ ɣur-sen akken, a xuya, akin nekk wagi, ugadeɣ, ad ttagaden. Ad ttqezziben, ḍman amar ad zzenzen les disques di Lezzayer, neɣ wad yesɛa aḍeggal-is d kumiṣar, neɣ wad yesɛa aḍeggal-is d préfet, neɣ d l'avocat, neɣ d kullec, ad ttagaden. Tkakrun. Anga tufam belli anga d-xedmen, win ara wen-d-ixedmen aḍebsi, tebɣam ad d-xedmen nnacida-agi, ad t-id-ɣenniɣ. Ur ugiɣ ara. Lukan di sɛiɣ lmagaza, nekkini sɛiɣ, ma telliɣ éditeur, d axxam-iw ad d-xedmeɣ les disques i yiman-iw, ila taxedmeɣ-nni. Ɣas mačči inu, ad t-id-xedmeɣ. Neɣ akka? Tura nekk mi sen-présentiɣ leɣniya-agi, ad tawi qqaren amek akka. Armi s-nniɣ, ayen tagi menṭas ma ara iḥṣel, kukran ur bɣan ad t-id-xedmen. Nniɣ-as nekk je suis un artiste engagé, nekk am les artistes-agi nniḍen, ula d Ṛumi llan akka. Nniɣ-as nekk je suis un artiste, ttwassneɣ, sɛiɣ mes opinions, je suis responsable. Tebɣiḍ ad txedmeḍ keččini sker, ur tebɣiḍ ara ruḥ ɣer wayeḍ. Alors, yessufeɣ-it-id akken kan s winat, tura mi ara ileḥḥu yeɛjeb-as lḥal. Meɛna ad twilem nnan-as-d, ur ilaq ara les disques am wigi, netta yenna-as nekk d akumirsi, nekk d akumirsi, xeddmeɣ ḍebber tiquriḍin, c'est pas responsable, netta i t-id-iɣen. Lukan ur sɛiɣ ara le succès, ur yi-tqebblen ara. Imecṭaḥen-agi kullec ur twala berkten, wigi am wagi yettɣennin baba inuba, neɣ ayen, Wwḍen-d ɣur-i ar dagi, ruḥen si Lezzayer, nnan a wlidi, ssewjed iman-ik tura ad tuɣaleḍ ɣer Lezzayer ad txedmeḍ dinna, lukan ad tawḍeḍ ɣer din, lḥaṣul, lqum iḥemmel-ik, ad txedmeḍ théâtre dinna, tu vas faire fureur, meɛna ṭixer-iyi hna-agi irkel, ur ixeddem ara, inaten, lḥeflat-agi akk s Imaziɣen, neɣ s inaten, l'Académie berbère, ṭixer-iyi hna-agi. Bɣan tura ad ḍewreɣ taṣfiḥt belli ur ttɣenniɣ ara, nniɣ-as nekkini, bac, yella wergaz ay iḍebbren fell-i ar 57 sna, ad iḍebber fell-i ulamek ara xedmeɣ, mazal-it meẓẓiy ur ɛad ilul. Nniɣ-as nekk ma yella alamma s leqzub, alamma wwiɣ-d ika uɣaleɣ, ika ɣenniɣ neɣ kda, atan ur xedmeɣ acemma. Ur ɣer akka. Ɣer mjaḥid, yerna aṭas i izuxxen. Zuxxen di tmurt, nnan-as, Sliman Ɛazem, nekk ara wen-t-id-yawin. Ruḥen-d ɣur-k ad iyi-awin. Nniɣ-as nekk mačči d akuri ad iyi-tawiḍ. Ma ruḥeɣ ad ruḥeɣ weḥd-i. D nekk ara d-iddmen lebyi, ad rekbeɣ ma i bɣiɣ. Jamais ad iyi-yawi yiwen, ur yi-ttawin ara xaṭer kun d apakini i tawiḍ, neɣ d tabalizt. Nekk d lɛebd, nniɣ-as ma ruḥeɣ d weḥd-i, ad disidiɣ ad ruḥeɣ. Ma ruḥeɣ ur ttruḥuɣ ara. Ur tettawiḍ ara kečč la wayeḍ. Alors tura, ma yella lfenn-agi mi d-xedmeɣ asefru ad ttergigeɣ ad as-qqareɣ lukan ur yetteɛjab ara wagi. Di lukan wagi ad d-yini akka, akken tuqal meɛna deg wannect. Ur ugadeɣ yiwen. Ala Rebbi, nniɣ Rebbi, nniɣ Rebbi, astaɣfirullah, mačči d lekfur, ur t-ttagadeɣ ara, xaṭer ur zmireɣ ad s-xedmeɣ ayen diri, neɣ ala kra, cceṛ tagadeɣ, ukreɣ, xdiɣ, regmeɣ. Ur ḥwajeɣ ara tagadeɣ. Neɣ ad iyi-yagad Rebbi, xdem ccɣel-is, nekk xedmeɣ ccɣel-iw, xedem akk ccɣel-nnes. Neɣ akka, Rebbi netta ayen ixeddem. Nekkni nesɛa ayen nxeddem. Si lɛibad. Nekkni nettalas-aneɣ. Nekkni nettalas-aneɣ. D acu la question? Ma kan, d acu yeɛni twalaḍ mecṭuḥen-agi am leɣniyat-agi n baba inuba, tella, yessufeɣ-d daɣen yiwen n disque, yiwen n uqcic, Imaziɣen Imula, i sen-semman Ferḥat, iḍ-a amek i twalaḍ deg-s? Tura, nniɣ seg lisem-sami d-tennam melmi d-bdan iɣennayen-agi, nniɣ yella Nureddin, yuɣal Lḥesnawi, yuɣal nekkini nella di rebɛa neɣ di xemsa yid-neɣ, yella qrib Nureddin kan, yuɣal yerna-d Lḥesnawi, Zerruq Ɛlawa, rniɣ-d nekkini ṣafi rebɛa, yuɣal yerna-d Yeḥyaten, yerna-d Saɛdawi, rnan yiwen, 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 yiwen. Am akken tura ad ddmeḍ un bouquet de fleurs, ijeǧǧigen. Ma yella yiwen ujeǧǧig kan ad d-tawiḍ, ur as-d-ternuḍ ara cwiṭ n leḥcic, ur d-ternuḍ ara wiyaḍ, yettusemma ur yesɛi ara, ur icebbeḥ ara. Nekkini ferḥeɣ imi qwan iɣennayen, ɣas ur issin ara ad yuɣal ad yissin, ɣas ur ifhim ara ad yuɣal ad ifhem. Ma yella qwan iɣennayen, ifennanen-nneɣ, teqwa teqbaylit, qwan iḍebsiyen, imdanen ad xtiren, safi meqqer ssuq. D ssuq-nneɣ i yennernan, i imeqqren, ferḥeɣ yes-sen ayendin. Mačči weḥd-i kan. Atan tura nekkini ɣas fin kksen iḍebsiyen, ur leḥḥun ara, ma ṣafi iḍebsiyen nniḍen ad leḥḥun. Ṣafi taqbaylit ad tleḥḥu. Imi nekkini seg iqdimen-nni i yellan, nettusemma d aẓaray-nni, imi mazal iẓuran ṭṭfen, kkren-d ijdiden ass-agi, kkren-d imeẓyanen-agi irkul, ulawen ur ufiɣ ara ad t-ɛawneɣ, aṭas i ɛawneɣ deg-sen, xedmen-d iḍebsiyen, wiyaḍ ferfren iman-nsen daɣen, mi asen-irnu Rebbi ferḥeɣ yes-sen, ass-agi ma yella mmuteɣ, ittusemma teɛmer, hennaɣ. D acu-t wid Ad tt-id-ǧǧeɣ teɛmer, axaṭer qwan iɣnayen u mazal ad d-rnun. D acu-t yeɛni deg lmuziga-nsen, axaṭer aḍebsi amenzu i d-yeffɣen n Baba Inuba, ibeddel akk lmuziga akk akken yeɛni tettɣennim kunwi, kečči, Yeḥya, Saɛid Saɛdawi, yeɛni lmuziga mačči kif kif. Tura sliɣ s Baba Inuba, sliɣ i les Abranis-nni, sliɣ, D acu-t deg-sen? Tura axaṭer ṭṭafaren i lweqt. Tura lweqt, aql-ik ad tettmuquleḍ Iṛumiyen-agi ad ak-inin c'est l'évolution, ad tettmuquleḍ acu ad d-snulfun irkul, bdan beddlen même la coiffure, d acebbub-agi, neɣ d zik ttrebbin timira, d cclaɣem, zik ttfeṣṣilen, tura uɣalen ttaǧǧan tamart, neɣ llebsa. Mais l'évolution ileḥḥu ar zdat, ittusemma ṭṭafaren lweqt. Zik ulac la télévision, zik ulac trisiti, d llambat n lgaz i tt-ittceɛlen, ass-agi trisiti, les machines à laver, ayen irkul, safi ilaq ad tɛaceḍ di lweqt-nni, d yiɛac lqum nniḍen. Ur nezmir ad nwexxer ar deffir. I tekker-d la musique moderne, iban sɛan imeẓyanen i ikecmen di la musique moderne, c'est normal. Zik nesɛa kan ajewwaq neɣ lɣiḍa. Ass-agi kkaten le piano, kkaten le jazz, kkaten la contrebasse, kkaten le violon, kkaten kullec. Ilaq ad tḍefreḍ akken ad teddu ddunit. Ur zemreɣ ad k-d-iniɣ tura ḍelmen imi mačči s ujewwaq ara ttɣennin, neɣ imi mačči s la guitare, neɣ mačči, c'est l'évolution. C'est normal. Meɛna, yeqqim-d ar iẓuran-nneɣ iqdimen. Yella yiwen n lemtel ad t-id-ssekneɣ, ma tecfam fell-as, asmi d-ssufɣeɣ aḍebsi-nni n Si Muḥ yenna-d, Si Muḥ Umḥend. Xtareɣ-d kra isefra-ines, isefra n Si Muḥ Umḥend, s wacu ayen i d-xedmeɣ, xedmeɣ-t s ṭṭbel akked lɣiḍa. Ur d-xdimeɣ la la guitare, la dderbuka, la ṭṭbel akked lɣiḍa. Ayen, axaṭer di lweqt-nni ines, dagi i yellan les instruments de musique, yella ṭṭbel, tella lɣiḍa. Yella ujewwaq di teswiɛt-nni, ulac ayen nniḍen. Ulac le piano-yagi, ulac l'accordéon, ulac ayen nniḍen. Alors, Si Muḥ Umḥend, ur d-nehdir ara fell-as, ferḥeɣ yeɛni mi i d-newwi axaṭer ilaq ad nehder fell-as, ur nettut. Lukan anga deg yella lḥeqq, yella ta Si Muḥ Umḥend, imi ara xeddmen ayen at les monuments i yerkul di kul tamurt, yeɛni c'est l'évolution, di kul tamurt ad xeddmen akka. Ilaq ad as-xedmen un monument. Lakin imi tettun, ur d-hdiren fell-as ula deg ujernan, ur d-mmeslayen fell-as di tektabin, ur d-mmeslayen fell-as di ṛṛadyu wala di kullec. Ǧǧan-t kan ttun-t, iruḥ kan akka. Iqerḥ-iyi lḥal, ula am akken i nekk ɛerḍeɣ, am akken i xedmeɣ-as un monument. Axaṭer qbel ad d-awiɣ isefra-ines, ma yella tḥessem-as i uḍebsi-nni, qbel ad d-iɣenni, nniɣ-as di lxaṭer-ik a Si Muḥ Umḥend, a win i ɣ-d-iǧǧan llsas, lfen n teqbaylit. Ẓriɣ ma teslam-as neɣ ala. Teslam-as. Ittusemma c'est un hommage i s-rriɣ, am akken ad s-xedmeɣ un monument. Alors, imi di lxaṭer-is, xedmeɣ-d isefra-nni-ines, mačči inu. D isefra-ines i d-xtareɣ, u xtareɣ-d ṭṭbel akked lɣiḍa yellan di teswiɛt-nni-ines, xedmeɣ-as-d aḍebsi. I netta umi i d-xedmeɣ. Mačči nekk neɣ i wiyaḍ, igen i netta. Bac ur ntettu ara. Neɣ akka, neɣ mačči akka? Yeqqim-d ar imeẓyanen-agi tura. Imeẓyanen-agi d lferḥ kan, ferḥeɣ yes-sen. Seqsam-iyi-d ɣef imeẓyanen-agi, mazal ad d-rnun wiyaḍ. Am nnan-as-agi s le jazz am les Abranis-nni, am win akken i d-iɣennan akken, Ǧamal Ɛellam, u mazal ad d-rnun wiyaḍ. Yidir-nni, baba Inuba daɣen, il a un succès, xaṭer la musique-is elle est moderne, ḥlawet, telha, teɛjeb Iṛumyen. Attan ad tɛeddi di France Inter. Ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ fin d belli diri-t, yelha cci-agi. Meɛna ilaq ad yeqqim uqdim-nni. Ilaq mazal ṭṭbel akked uɛḍan-nni-nneɣ i nesɛa d aqdim, d llsas, ur ittmuddu ara. Ur t-ntettu ara, ad yeqqim kan akken, lfolklore-nneɣ. Alors, ilaq ad nesɛu la musique moderne, ad nesɛu lfolklore. Ad t-nesɛu irkul. Alors, imeẓyanen-agi, c'est normal. Ferḥeɣ yes-sen. Ɣas ur xdimen ara le même genre, mačči kif kif kan ara nxeddem. Nekkini moderniziɣ la musique, mačči akken ay tt-xeddmen zik i tt-xedmeɣ. Hein? Mačči akken i tt-xeddmen, nekkini j'ai employé toutes sortes d'instruments, xedmeɣ le piano, xedmeɣ l'accordéon, xedmeɣ les violons, zik ula ḥedd-iten. Yettusemma c'est moderne. Wiyaḍ daɣen, atan tura xedmen akteṛ-iw. Akka i tella ddunit. Ad k-nesteqsi ɣef kra n lemɛani n tuɣac-inek. Wid yeɛni, mkul wa s-nefk lmeɛna-ines. Ur ẓriɣ ara keččini acu lmeɛna i sen-tefkiḍ keččini s yiman-ik. Am Baba Ɛyuni, aṭas i s-yeqqaren ɣef Ben Bella i tt-id-yewwi. Am tayeḍ d Iban Iqjan, ukan as-id-nniɣ lmeɛna-nni, mkul wa nesteqsa ad ak-d-iniɣ, kečč s yiman-ik tenniḍ deg ɣer Leqḍayel Duminu-nni, rran-tt d Pompidou. Ula d tidet akken, kečč s yiman-ik sriɣ awal-agi. Tura, ayen akka i d-testeqsa, yella yiwen iɣleb-ik akken i d-isteqsa. Ɣef wacu i d-isteqsa, yenna-k leɣnat nniḍen akk fehmeɣ-tent. Ma s akken a win yellan d lfahem, ssefhem-iyi-d amek akka ur tt-fhimeɣ ara. Yebɣa ad as-id-sfehmeɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as d lḥeqq-ik, nniɣ-as ihi aql-ak ad terjuḍ. Mi d-issefhem lfahem-nni, akka d-sfehmeɣ. Mi akka s-qqareɣ win yellan d lfahem, ssefhem-iyi-d. Arju si ma d-issefhem. Atan ur ad iyi-d-iǧaweb. Ur ad iyi-d-issefhem. Tura nekk leɣnat ur zmireɣ ara ad k-id-fessireɣ kul leɣna ad ak-iniɣ wwiɣ-t-id ɣef yaduya. Axaṭer ma yella mkul leɣna, kul asefru ad ak-iniɣ d ayaduya, ad yuɣal ad s-tekkes lmeɛna-nni-ines. Ilaq mi d-wwiɣ yiwen n lemtel, kečč ad tettnadiḍ amek d kečč ad t-inadin. Err-it anda k-ihwa. Acuɣer tura leɣna-nni fi mdel umqerqur n wemdun, nniɣ-as win yerran iman-is d amqerqur i telha. Tura mi ara tenniḍ mačči d nekk, mačči d kečč i telha. Mi ara terriḍ iman-ik d amqerqur, abba d kečč. D kečč i yebɣan. Safi tura akken i k-ihwa qqen-it. Anda k-ihwa qqen lmeɛna. Bac ad k-tt-id-ferzeɣ mliḥ, ma truḥeḍ s aderwic ad t-id-tẓureḍ. Ad ak-yini fi mdel aql-ik, testaɣeḍ yiwen d aḥbib-ik, kečč tɣileḍ iḥemmel-ik, meɛna qqar iman-ik seg-s. Ur ak-d-yenni ara isem-is, anwa? Ala kečč tura ma yella ad iḥemmel kan s Lwelha d Sliman. Xaṭer nekk kan i d aḥbib-ik. Ad t-id-terreḍ ɣur-i neɣ ɣer wayeḍ. Ad s-tiniḍ, netta ur ak-d-iqqar ara anwa, d kečč ay ikemmlen. Netta yewha-yak-d kan d awehhi, kečč ad tkemmleḍ lbaqi. Tura nekk zemreɣ ad k-d-ssefruɣ kan ad k-iniɣ d aya d uya. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ akter n wayen ad d-qqareɣ. D lmeɛna, qqen-itt anda terriḍ, anda k-ihwa qqen-itt. Anda s-teqqneḍ ara din ḍebber aqerru. Wa d as-yini akka, wa d as-yini akka, acḥal i yemxallafen merẓen ɣef leɣna, wa d as-yini, wah, mačči akkenni. Yiwen ifhem-itt akka, wayeḍ ifhem-itt akken nniḍen. Iba ma tesmerẓi akkenni, i tesɛa lmeɛna. Nekk ma yella ur tt-id-iniɣ d acu-tt. Ad tt-id-publiyeɣ tura, ẓran d acu, dayen, tefra tmacahut-is. Neẓra ma d tamacahut-nni, mi tefra, akken i tefra tmacahut. Mi tefra tmacahut dayen. Mi nekk d timucuha ur nefri ara, a wen-d-qqareɣ. Ur frint ara, ilaq ad s-nehḍ amek ara tefru. D lmeɛna ad d-tesmektiḍ kul ass, ad tettnadiḍ aniɣer terra. Zemreɣ ad wen-d-sekneɣ acu ad d-qqareɣ, neɣ acu, ma tfehmeḍ, tfehmeḍ, ma ur tefhimeḍ ara, ḍebber aqerru. Tuɣal tfehmeḍ. D acu nniḍen daɣen? Ayen ur twalaḍ ara yeɛni fell-as, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ asefru-nni, lweḥc-nni t-id-aɣ uqerquc. Tura qbel ad awen-d-iniɣ lweḥc-nni t-id-aɣ uqerquc. Huma yagi xedmeɣ yiwet leɣniya d tajdidt. Ɣef wacu i tt-id-ɣennaɣ? Ɣef at laxert. Nniɣ, ẓrem tura at laxert, nekkni ma yemmet yiwen, ttrun fell-as medden. Ad ttrun acuɣer? Ad ttrun imi yemmut. U tura, nekk xedmeɣ yiwet ɣef at laxert, d at laxert d igan immuten ara yettrun ɣef igan iddren. Marche arrière. Ad wen-d-iniɣ kan isefra-ines amek, tura bac ad wen-d-iniɣ ẓriɣ at laxert. Ur ten-ẓriɣ ara. Ulac win d-yuɣalen si laxert. Ad wen-d-iniɣ mlaleɣ-d yid-sen akkagi, ur tettamnem ara. Ad wen-iniɣ walaɣ-ten, Qqimeɣ yid-sen akkagi am kenwi, ad d-tinim wa d lekdeb, ad s-tinim kan, ɣas ad d-tinim d ṣṣeḥ tura, mi tekkrem seg ad s-tinim ahen yeskaddeb. Xaṭer at laxert ulac win ahen iẓran. Meɛna ad tamneḍ, axaṭer ur d-nniɣ ara ẓriɣ-ten, nniɣ-d urgaɣ-ten. D targit. Urgaɣ wid yemmuten, urgaɣ wid yemmuten, ufiɣ win mazal ḥyan. Steqsaɣ d acu ten-yuɣen. Ziɣ mazal deg-sen urfan. Ad trun ɣef widen yeḥyan, nitni ar medden mmuten. Tfehmem akken kkren-d ad ttmeǧǧiden ɣef wigad-agi yeḥyan, nitni mmuten, ufiɣ-ten ad ttrun. Nniɣ-asen acimi tettrum? Xaṭer steqsaɣ-ten, heddreɣ yid-sen di targit. Nniɣ-asen acimi tettrum? Tixret ad tɛeddi talwit. Nniɣ yekfa fell-awen llum. Ur tekfa fell-awen ddunit. Nnan nettru, ibeddel lqum, bɣan ad nekren tajaddit. Nnan nettru ɣef win i nessen. Netta ttaḍsan medden fell-as. Ḥesben-t am win yemmuten, amzun rran timedlin fell-as. Yeḥḍer meskin mi t-werten, netta yedda d axemmas. Ad ttrun ṣṣbeḥ tameddit, ggumman ad ssusmen. Figan tɣur ddunit, ad teddun mazal ṭṭsen. I widen inekkren tajaddit, acu sen-d-iqqimen? Tagi daɣen taneggarut, urɛad i tt-id-xdimeɣ, ad tt-id-xedmeɣ ur tettɛeṭṭil ara. Iqqim-d tura ɣer tmacahut-agi, mačči d aqerquc. D tamacahut, lḥiwan-agi, lehwayec. Tura, Yiwen wawal kan. Deg yisem, ttun ɣef widak yeḥyan. Awal kan, yeɛni. Ttun ɣef widak yeddren. Lmeɛna tura. Lmeɛna, mačči d lmeɛna, lmeɛna yiwet, yiwen. Lmeɛna tura. Tura mi d-nniɣ aḥyan meḥsub s taɛrabt. Lḥayat ad d-tmeḍ taɛrabt, Lezzayer tɣiḍ-ak taɛrabt, ma dinna, Laɛrab, unat Lezzayer. Taɛrabt Lezzayer. Qqaren-as Ɛerbiya Berberya. Si Laɛrab Berber. Lḥayat-agi neɣ unat-nneɣ. Ur yeqqaren ula d nutni, ula d icerqiyen. Ma ur theddreḍ ara. Tura. Aya tagi d taqsiṭ n lḥiwan. Mǧazan fran. Mačči s leqsib, mačči s lxir. Xaṭer si zik, mǧazan lḥiwan amzun n nnejman, mǧazan fran mačči s leqsib, mačči s lxir. Bab n yiɣil ad d-iban. D netta i d sselṭan, yettuɣal win ur nezmir. Xaṭer tama d-tawiḍ izmer. Netta d sselṭan, ma d awtul neɣ wayeḍ win ur nezmir ara, yettuɣal meskin. Tefra akka, dayen. Ur yelli s leqsib, ur yelli s lxir. Win izemren kan ad d-iqabel, wayeḍ-nni iruḥ. Neɣ akka? Wagi c'est le refrain. Mbeɛd tura amek i d-leɛben irkul xedmen d am théâtre. Deg yiḍ, iruḥ uwtul ad d-iḥucc. Di tebḥirt isferfuc, gar uǧilban akked ibawen. Yeɣli-d fell-as uqerquc. Yefqeɛ iɣil d abeɛɛuc. Ad t-iqqes deg imeẓẓuɣen. Yuɣal inna-as nekkni s lewḥuc, di lɣaba inxuc ur nugad ula yiwen. Yessaged ayen atni aqerquc-nni, iɣil d tizit neɣ d ayen. Yessaged-it. Meɛna zfir ẓerb s adakin. Yesla-as-d yizem yerwel. Iɣil meskin d tteryel, yehmel yerra d asawen. Mi ijelleb yeffeɣ-it leɛqel. Idhem ttejra, temẓel, yeḥṣel gar ifurkawen. Uɣalen-as merra yehbel, neɣ balak yedderɣel, rnan ḍemɛen deg-s wuccanen. Mi yesla uzger meskin, yesla s teqsiṭ-agi, izem yerwel seg uwtul. Mi yesla uzger meskin, yeḥzen, ikcem adaynin, yerra-tt kan deg imeṭṭawen. Yelha-d s tyerza tneqlin, acḥal n lesnin armi ḥfan ula d acciwen. Umuɣ-nsent qqen tilmas akkin, gezment tiqesbaḍin, uzant akk s ijenwiyen. Ikker-d uqjun isseglaf, idemmer, yečča zzɛaf, yebɣa ad t-id-cawaṛ. Aksum ferqen-t d nnṣaf, ččan-t akk d lexṣaf s iɣsan i s-d-iqqimen. Iffeɣ-d iles-is yesselqaf, ḍeggren-t-id seg ucraf, igudar d wuccanen. Ayaziḍ la yessiɣrit. Ijelleb ɣef tṛeffit, yugad wi t-id-iteṭṭfen. Yettweṣṣi-d kan ɣef tẓallit, ṣṣbeḥ tameddit, i kra yellan d lmumen. Kul Kul ass netta yettdebbir. Ur tettdum ddunit ma yella usan d inebgawen. Aɣyul yebra i wallen-is, iẓra iman-is rxis, mačči seg wigad yelhan. Ulamma yewseɛ wul-is. Yebra kan i yimeẓẓuɣen-is, ifen-t ula d iserdan, tesrima deg uqemmuc-is, tabarda ɣef uɛrur-is, kucen-tt i tiɛebba. Attan tmacahut. Ara keččini tenniḍ kra yeɛni nettu deg wawal-nni-k imi k-tenniḍ kra yebɣa ad aɣ-d-yini, ad d-ternuḍ sɣur-k. Sɛiɣ le disque d'or-nni, le disque. Tura le disque d'or, ata twalam, sɛiɣ takrabaṭ-nni n disque d'or, ha-tt. Takrabaṭ-nni, disque d'or, bɣiɣ ad zuxxeɣ cwiṭ. Ilaq ad zuxxeɣ cwiṭ. Nferq zzux akka akkit. Anwa ur nzuxx yid-k? Lameɛna, tura kan acu bɣiɣ ad t-id-rnuɣ. Aql-i ferḥeɣ ayendin imi d-tusam tura kenwi s imeẓyanen-agi tnudam-d, ulamma ur tesɛam ara igan win ixeddmen lkuraj, yeɛni igan i ken-iɛawnen bac ad txedmem lḥaǧa ɣef tmurt-nwen, wala ɣef lluɣa-nwen, wala ɣef lfel-nwen. Aql-iken d ixeddamen, wala ixeddem di lluzin, wala ixeddem anga nniḍen, lameɛna ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, imi ɣas ad yili tɛettbem, ɣas ad yili ur tezmirem ara, ɣas ur tesɛam ara lemɛina, aql-iken tewwḍem armi d-tewwim ṛṛadyu, tewwim-d ayen, amek i s-qqaren tagi? Taqerrabt. Yani tewwim-d taqerrabt, bac ad truḥem ad i-d-testeqsim, ad i-d-testeqsim ɣef lfen yellan-nneɣ, ɣef lluɣa-nneɣ, ɣef lumuṛ, yeɛni di lɛewḍ ad truḥem ad tleɛbem ddiminu, neɣ ad tleɛbem lpukar, neɣ ad truḥem ad tsekṛem, neɣ ayen nniḍen, aql-iken-id tusam-d, acḥal-agi teǧǧam lweqt-nwen, teǧǧam kullec, tusam-d xaṭer tebɣam ad teẓrem, yeɛni amek llan lecɣal-nneɣ, ur tettxemmimem ar zdat, amek ilaq ad ngerrez iman-nneɣ bac ad naweḍ alamma ad nesɛa les studios, ad nesɛa timacinin, ad nesɛa ṛṛadyu, ad nesɛa kullec ma la yebɣa Ṛebbi. Imi tessaramem irkul s annect-a, tebdam-tt-id akkagi si lḥaǧa meẓẓiyen, lḥaǧa meẓẓiyen tettimɣur. Ferḥeɣ ayendin axaṭer ẓriɣ belli ass-agi aql-aɣ ɣer ṭṭabla di lqahwa. Tewwim-d, isem-is akka i d-tenniḍ daɣen, taqerraṭ-agi, sufella n ṭṭabla, aql-aɣ neqqim di lqahwa. Tabɛaṭ kan am ass-a ma yebɣa Ṛebbi, ad aɣ-d-yaf lḥal di lestidyu. Ad yali-d tmacinin-nni akk timeqqranin, les ordinateurs merra, ad twehḍ lbuṭun sigi, ad marki la lampe rouge neɣ bleu, d aberkan, d lmikru, wa ar wa. Axaṭer imi tt-tebdam akkagi, ar din ad taweḍ. Ncallah. I ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, imi yella cci-agi deg uqerray-nwen. Ḍemɛeɣ di Ṛebbi,